Children of Mary, ang satuyang novena mas sponsors, iyo ang mga minasunod: Children of Mary, Parish Youth Ministry, Knights of the Altar, Legion of Mary, Confraternity of Saint Joseph, Barangay San Isidro, Barangay San Francisco. Ang committee in charge, iya ang Committee on Youth. Si Maria bilang aki kan ama. Ang tema sa aldaw na ini nagpapagirundom sa tuya na si Maria siring sa tu nag-agimanin pagiging aki. Sarong aki na naging prioridad ang pagkukuyog sa kabutan nin mahal na Diyos. Bilang hoben, iyo ang pagdadangog asin paggigibo kan tataramon nin mahal na Diyos. Iyo ang pinakaurog niya tong kabutan. Ipamibin niya to mga tugang ang mga hubenes kan sa tuyang parokya na sindaman lugod, maging makinuyog-kuyog sa kabutan kan mahal na Diyos. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan banal na misa na panginginutan ni Reverendo Padre Larry C. Nagales. Kaugmahan na daing makakaagaw, kundi kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahalin, kung kami sa imo pinapuli. Sangaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Matugang, ako untaan sa tayo mga kasalan, tanganing magkanigo kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo matugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gipo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo matugang, na ako ipamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mahera ka,
kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katolinongan, sa mga taong marahay ang buo. Inoomaw miika, rinorokyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka na pula mong kamurawayan, kahurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurangan aking butong Hesu Kristo, kahurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mong pagkimaherap. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kahurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Hesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami. Tawan sa imong mga nasasangkuban, anatang kanlangit nun na grasya. Tanganing para sa inda, naan pangaki kan palada na Virhen, naging kapinunanin kaligtasan. Sa kafestahan kan sa iyang pagkamundag, magpauswag nin katuninongan. Huli kay Hesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Dios sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po kita sa paghinanyog kan mga babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Mikas. Banwaan nin Jerusalem, tipuna an sa imong hukbo. Napapalibutan na kita. Sinasalakay ninda ang leader nin Israel. Nagsasabi ang kagurangnan, Bethlehem, Ephrata, ika ang pinakasadit na banwa sa Huda. Alagad hali sa saimo, maluwas para sa sako, ang saro na iyo ang magiging leader nin Israel. Naan ginikanan, masususog pa sa mga suanoy na panahon. Kaya, papabayaan nin kagurangnan sa saindang mga kaiwal, an sa iyang banwaan, sagkod na umabot an panahon, na an babae, mangaki nin aking lalaki. Dangan an sa iyang kapwa mga Israelita na itinapok mabalik sa saindang banwaan nin Israel. Pagdatong niya, papamayuhan niya an sa iyang banwaan sa kusog na naghahali sa kagurangnan, asin sa kamurawayan kangaran nin kagurangnan na sa iyang Diyos.
mamumuhay sa katuninongan an sa iyang banwaan. Huli tan mga tao sa bilog na daga, magmimidbid kan sa iyang kadakulaan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang simbag kan gagubos. Sa kaugmahan, nagrurukyaw ako sa kagurangnan. Sa kaugmahan, nagrurukyaw ako sa kagurangnan. Minasarig ako sa danay mong pagkamuot. Mag-uugmaan puso ko sa imong kaligtasan. Sa kaugmahan, nagrurukyaw ako sa kagurangnan. Mag-aawit ako sa kagurangnan, huli tanagin marahayon siya sa sako. Sa kaugmahan, magrurukyaw ako sa kagurangnan. Matindog puan gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo susug kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Iyo ini an mga ginikanan ni Jesucristo nagikan kay David na aki ni Abraham. Si Abraham ama ni Isaac. Si Isaac ama ni Jacob. Si Jacob ama ni Juda saka kan mga tugang niya. Si Juda ama ni Fares asin Sera. Si Fares ama ni Esron. Si Esron ama ni Aram. Si Aram ama ni Aminadab. Si Aminadab ama ni Naason. Si Naason ama ni Salmon. Si Salmon ama ni Boaz. Si Boaz ama ni Obed. Si Obed ama ni Jesse. Si Jesse ama ni Hading David. Si David ama ni Solomon. Si Solomon ama ni Roboam. Si Roboam ama ni Abiyas. Si Abiyas ama ni Asa. Si Asa ama ni Josaphat. Si Josaphat ama ni Joram. Si Joram ama ni Osias. Si Osias ama ni Jotam. Si Jotam ama ni Manases. Si Manases ama ni Amon. Si Amon ama ni Josias. Si Josias ama ni Jeconias. Saka kan mga tugang niya kan panahon na madesyerto ang mga Israelita sa Babylonia. Kan madesyerto na ang mga Israelita sa Babylonia, iyo ini ang ginikanan si Jeconias ama ni Salatiel. Si Salatiel ama ni Zorobabel.
si Zorobabel, ama ni Abiyod, si Abiyod, ama ni Eliakim, si Eliakim, ama ni Asor, si Asor, ama ni Sadok, si Sadok, ama ni Akim, si Akim, ama ni Ilyod, si Ilyod, ama ni Ilyasar, si Ilyasar, ama ni Matan, si Matan, ama ni Jacob, si Jacob, ama ni Jose, na agom ni Maria, ina ni Jesus, na inaapod Kristo. Siring kaini an pagkamundag ni Yesu Kristo, si Maria sa iyang ina, nakatalaan ng ikasal kay Jose, alagad bago sinda kasalon, nangidam na si Maria. An sa iyang ipinapangidam, gikan sa Espiritu Santo. Si Jose, sarong matanos na lalaki, asin habo niyang masupgan si Maria. Kaya nag-isip-isip siyang suhayan ini sa hilom. Mantang iniisip ini ni Jose, nagpahiling sa iya sa pangaturugan ang sarong anghel nin kagurangnan na nagsabi, Jose, aki ni David, da ika matakot na pakasalan si Maria, hulitaan sa iyang ipinapangidam gikan sa Espiritu Santo. Mangangaki siya ni lalaki, asin ngangaranan mo siyang Jesus. Hulita, ililigtas niya ang sa iyang banwaan sa saindang mga kasalan. Nangyari ang gabos na ini, tanganing mootob ang sinabi nin kagurangnan sa paagi kan propeta. Mangigidam ang sarong virhen, asin mangangaki ni lalaki, na aapodon Emmanuel. Ang buot sabihon, ang Diyos nasa sato. Ang marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po sa paghinanyog kan humiliya. Diyos marahay na aga po sa indogabos mga tugang. Kadakol-dakol po kan pangaran na binanggit sa satuyang binasang ebanghelyo. May natandaan po kamong pangaran. Ako po ang natandaan ko, enot, si Asa. Pakiling daw po kang kataid mo kung paasa. Eman. Tapos ang ikadawang natandaan ko na pangaran, Ahas. Pakiling daw po kang kataid mo kung Ahas. Bako man. Mga tugang, ngunyan pong aldaw, apwera kan novenaryo, kiina, asin sa satuyang titular, kan satuyang parokya, ang Badal na Cruz, pinagsaselebra po niya ito ngunyan ang birthday ni Santa Maria. Kamundagan, kan satuyang mahal na ina. Mga tugang, we always associate birthday with a gift. Birthday, sagkod, regalo. Sabi nga ni Kayan, do not just greet, say it with a gift. Dahil lang da magsabing happy birthday, kundi sasabihin ta, happy birthday. May itataong regalo. Mga tugang, ang buhay niya to, regalo sa tuya ni mahal na Diyos. Kan namundag kita sa kinaban, inirigalo kita ni mahal na Diyos sa satuyang pamilya, asin man sa satuyang komunidad. You are a gift. I am a gift. We are a gift of God. We have always the reason to celebrate birthday. Tano, ninhulitaan sa tuyang birthday is always a celebration of God's graciousness. Minsan may mga pagkakataon minasabi kita, da ako sintabo, da ako makapag-celebrate kang birthday ko ta, da ako panghanda. Garubaga, ang celebration kan birthday nakalinya sa handa. Enot sa gabos,
mga tugang, we need to celebrate our birthday. Ninhulita, celebration iyan, nyato, kan pagka matinao nin satuyang Ama sa langit. An satuyang buhay, gikan sa grasya nin mahal na Diyos. Kaya inaalok kita na na satuyang buhay maging grasya man para sa iba. Dahil magmundo kung mayong tao na matao sa tuya nin material gift sa aldaw kan sa tuyang kamundagan. The mere fact na we are alive, it is indeed a gift of God to us. Regalo, tao sa tuya kan Diyos na marahayon. Ngunyan na aldaw sa tuyang pinagsaselebrar ang kamundagan ni Santa Maria. Aldaw ini kan pagtao sa tuya nin mahal na Diyos nin regalo nin sarong babae na magiging ina niyato gabos. The birth of Mary is God's gift to every one of us. Marahay, Mary was indeed a gift to humanity. Ninhuli kay Maria, naggikan an pagkanilaman kan tataramon na nanitawo, na naghawas sa tuya sa kaoripnan nin kasalan. Kapag may birthday, may regalo. Sa kamundagan na inikan sa tuyang mahal na ina, what gift can we give to her? Siring na siya, regalo nin mahal na Diyos sa katawuhan. Ano man ang pwede niya itong mairigalo sa iya. As for my suggestion, kung anong gift ang pwede niya itong maitaos sa tuyang mahal na ina, and not letter G. First gift we can give, letter G, our good deeds. Marahay nagibo. Good deeds, bako sa nangunyan, ka birthday niya, kundi sa oral daw niya tong pagkabuhay. Ikaduwang regalo, letter I, intimacy with God. Intimacy with God. Inibaga po ang kamauotan ni Maria. Habo man po ni Maria na puro lang kita sa iya, na dain niya kita madara sa mahal na Diyos. Ang kamauotan niya kan sa tuyang mahal na ina, darahon niya kita sa iyang aking si Jesucristo. Minsan may mga debosyon kita, natapos na lang sa iya. Baad maungtan kita kiina, baka sabihan kita kina, uy, iyan ka mo sa tuki Jesus, bako sa kuya, paduman ka mo sa kuyang aki, paduman ka mo sa iya. Second gift is intimacy with Jesus. Intimacy with God. Inian kamautan kan sa tuyang mahal na ina para sa lambang saro sa satuya. Ikatulong, pwede niya itong irigalo sa satuyang mahal na ina, letter F, fidelity. Faithfulness niya to sa satuyang Ama sa langit. Faithfulness in season and in out of season. Pagiging dayupot sa mahal na Diyos, bako lang sa mga oras na kita marahay, kundi sa gabos na oras kan sa tuyang pagkabuhay. Ikaapat na pwede niya itong irigalo sa tuyang mahal na ina is our time to be with God always. Oras para sa mahal na Diyos.
makapaggibo kita nin oras para sa iya. Bako lang tada-tadang oras para sa mahal na Diyos, kundi maset kita nin oras para sa iya. Sa hiling ko mga tugang, an apat na ini, sapat na regalo niya to sa satuyang mahal na ina, bilang gawi nin pagpasalamat niya to kay Maria, na danay na nag-aantabay para sa satuya. Asin kung babalikan po niya to ang mga regalong ini na pwede niya tong itaw sa iya, kung nihilingon niya to giraray, in good deeds, intimacy with God, fidelity, time, pakulang ini para sa iya, kundi it bounce back sa satuya para sa satuyang ikakarahay. Our gift to her is not just for her, but para man sa lambang saro sa satuya. Matindog na po kita. Sa pagkamundag kan satuyang mahal na ina, mahiling taan kapinuunan nin pag-utob kan plano nin Diyos para sa pagtubos kan kinaban. Kaiba niya, mamibig kita sa Diyos na naglalang sa iya pano nin grasya. An sa tuyong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing an simbahan, daing takot na magharubay kan ebanghelyo na pinaniwala sa iya kan aki ni Santa Maria. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing an mga daing pagtubod, magdulok sa kagurangnan, na namundag sa pagligtas kan sa iyang banwaan sa saindang mga kasalan. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing pahilingan niya to nin maninigong pagkamuot, asin paggalang an sa tuyang mga ina. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing sa mga pamibig ni Santa Maria, ang mga nagtalikod na sa pag-utob kan sa indang pagtubod, makabalik sa Diyos. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga gadan, magkamit kan kapahingaluan sa kaibahan kan Diyos asin ni Santa Maria. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Siring man gunya na aldaw, mapoon ang pagtraslasyon niya to kan sa tuyang mahal na ina, pasiring sa katedral. Ipamibig niya to na magkaigwaman lugod nin solemning pagtraslasyon kan imahin kan sa tuyang mahal na ina. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Ipamibig man niya to ang mga grupo na mapartisipar sa traslasyon procession na lugod sa saindang pagbiyahe pasiring sa Naga, irayo man lugod sinda sa anuman nakatibaadan sa agihan. Ipamibig niya to sinda sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Ama, sa Eucharistia, an sa imong pamilya, nauugma kaiba Santa Maria, asin an sa iyang mga magurang, na si Joaquin asin Ana, warasan ang samuyang mga pag-arang sa pagtubod, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po kita asin isusunod nan pagdulot kan mga atang. Ibo asin kag tao, gabo sa diri mo. Kapinonan, kapanoan, nin mga karahayan na nakamtan. Gabos malaog mo.
man ikakadulot ko sa pangataman mo. Sa buhay na ini, dahil mabilang ng mga biyaya, ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Magpamigpig ko matugang, tanganan sa kuasinan sa indong atang, maako malugod, kan Diyos samang makakamhan. Ako man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming nagrurumdom sa kaugmahan kan pagkamundag ni Santa Maria Virgen, nagdudulot sa imo kan samong mga atang, asin mapakumbabang nag-aarang, na namagtabang sa mo an pagkatawo kan sa imong aki, na hali man sana sa Virgen. Nagpakanigong mag-ako ninlaman, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa nakakaligtas sa danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa iyong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na ding kasagkoran. Tatotoo darakulang bagay, ginibo mo sa gabos na kapuruhan kandaga. Asin pinadanay mo sa mga panahon ang balakid mong pagkaherap, kando ngawon mo ang sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin ikapahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kairiba kan mga koro ni mga angheles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, sarong tingog na nagsasabi. Banal, banal, banal. Kagurangnan, ikan ng gadan banal, borabod nin gabos sa kabanalan. Kaya ning mga atang namimibi kami pabanalakan ng bonkan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaakdangan tinao sa iyang mga disipulos na ansabi. Pag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman kan kali sa singeraray, pagpasalamat sa imo. Itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tanan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napawabuluson para sa indo asin para sa dakol, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagunahang na ipinapamaletan niya mo. Ang parabuhay mo liwan, ipinapahayag. Sakot na ikaw magkatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong makagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroroon kan Espiritu Santo. Garamduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando asin kan gabos na klero. Siring man garamduma sa imong pagkahera kan sa umatugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin gabos na mga nagadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos. Ni San Jose na sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa, nakapagpagaya-gaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na ding kasagkoran. Mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nagnangahas kita na magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang nyaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ni siring sa langit. Ang samong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami kan sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdara sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginda na talingkas sa kasalan, asin manligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Huli ta sa imo an kahadean, asin kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo. Hare pagilingaan sa mga kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarahan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Darlugod sa mga minako kayo ni sa Panginoon. Pero ang Diyos na nagpapara, kan mga
kasalan kan kinabang. Kahiraki kami. Kasalan kan kinabang. Kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapanak, kan mga kasalan kan kinabang. Pawi kami ning katulinongan. Magluhod po kita. Uyaan, Kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inaapod sa pamanggikan Kordero. Kagurangnan, baka kung maninigo, ni ka magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kung kalag, mauumayan. Uyan na sa mga kamot, nabihi pa sa kaipohan, sa irarong ninmo, karo igwa paningkulang, na ipinato ninong, nagsiya sa naghapon. An ika namit bidan, nasa potanan namatean. Ikapalan kagurangan, an makakahipno. Ikapalan kagurangan, an makakapano. An panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dughang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpusukan sa kaluyahan, mautot sa imong kaoktan, dawaan gapos mawara, dawaan gapos magbaya, panurog na mahalaga, ika makasakuyan. Ikapalan kagurangan, at makakahipno. Ikapalan kagurangan, at makakapano. At panugang pamahanap na hinihidaw
sa kuyang lukang puso. Nin sa kuyang lukang puso. Matindog na po. Mamibi kita. Kagurangnan nagrurukyaw an sa imong simbahan na pinakakan mo sa mga banal na misteryo, mantang siya nag-uugma sa pagkamundag ni Santa Maria Virgen na naging paglaom asin maagahon na kaligtasan para sa pilog na kinaban. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po ang gabos. Exaltation of the Holy Cross Novena, daily prayer. Jesus, your love for your Father brought you to the cross. We are gathered before this magnificent symbol of our faith to recall the events of Calvary and to thank you for your great sacrifice for us. Your cross is our life. Your death brought us salvation as we ponder on the meaning of your death. We ask you to send us the Holy Spirit that we may be able to accept the truth that without sacrifice we can never be your disciples. Give us the courage to believe that our major challenge in life is the acceptance of suffering and death. You have glorified our sufferings and death with your suffering, dying and rising from the dead. Inspire us to believe that without the cross, there is no glory. Amen. Day 4, daily prayer. Jesus, when you were hung on the cross, you were in control of the situation unfolding before you. You forgave those who were laughing at you and asked your beloved disciple to take care of your mother. You welcomed the good thief into paradise. You continued to be compassionate and serve others fully. You did not allow pain to control you. Give us the special grace not to be desperate in our moments of sufferings. Enable us to bear the pain with courage and dignity, not allowing ourselves to be the center of attraction, but able even in the midst of pain to be of help in service to others. Amen. Through the Holy Cross, save us. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Through the Holy Cross, save us. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Through the Holy Cross, save us. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Pamibi para sa ikawalong aldaw, kan sa tuyong novena, sa kamawan kan Divino Rostro. O mamurawayon na Jesus sa mong kagurangnan, huli kan sa imong pagkabuhay liwat, dinaugmoan kasalan, asin kagadanan. Tinawan mo kami nin bagong buhay. Binago mo ang lalawgon nin bilog na linalang, sa paagikan sa imong gawi nin kaligtasan. Sa kaligtasan, nayaon sa imong mamurawayon na lalawgon, na ipinahiling mo kay Santa Maria Magdalena, asin sa mga apostolas. Hulikan sa imong pagkabuhay liwat, bago haman kami asin tuguti na magkanigong makabaing sa imo, tanganing sa huring aldaw, kami man mabuhay liwat. Warasan sa mo ang mga biyaya na sa mong kaipuhan, urog ng gayo, na sa mong hinahagad sa novenang ini, iyan para sa imong kamurawayan, asin para sa karahayan kan sa mong kalag. Amen. O banal na lalawgon na Jesus, kahiraki kami.
pamibi sa ikawalong aldaw sa kamawan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Mamurawayon na Reyna asin ina niya mong Maria, an sa imong pagkaina, binuot kan mahal na Diyos, nagngangayo-ngayo kami sa imo, na magpakumbaba asin magsarig sa imong pagkaina. Tabangi man na makamtan niya mo digdi sa kinaban, an biyaya na magtao sa mo nin katuninongan, asin magdara sa mo sa mga gibong kabanalan. Day milugod gamiton an mga ini sa karatan, kundi gamiton mi sa mga gawi nin pagkamuot sa kapwa, asin pagtaonin kaumawan sa kagurangnan, na nagmaawot na makamtan niya mo, ang langit nun na kamurawayan sa tabang mo, bilang ina ni Jesus asin simbahan. Nuestra Señora de Peña Francia. Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filipe, a te suspiramus, gementes et plentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, fidos tuos, misericordies oculos, ad nos confere. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitris, Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterna Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus et anima, ut dignum filipitaculum efficie mereratur, Spiritus Santo cooperante preparasti, daut cuius cum ratione letamu, eius pia intercessione, ab instantibus malis et amore perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Amen. Sa atyan pong hapon, mayo po kita ning Santa Misa, digdi sa satuyang simbahan. Instead, ang misa po gigibuhon sa atyan, gabos, duman, sa naga. May nagbe-birthday po sa indong unyo na aldaw, mag-inutan po sa pagbendisyon po sa indo. Nag-birthday po. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ang lugod kamo kan Dios sa makakamhan, anama, anaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kantahan po niya ito ang satuyang mahal na ina. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.
birthday. Happy birthday to you. Gloria